Hello friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi notun video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom para like, share aru subscribe kuri dibi aru bell icon ke press kuribole napahori dibi, so that jitia bi moi notun videos khan halishe koile to apni khan to tai la notification pai jabo. Aji laga video te to apni khan to kinika hostel admission to kuribo lage, itu to moi apni khan ke to detail te kobole ase. Aru itu video to moi la previous video la continuation part ase. Apni khan jodi moi la previous video ke saishe koile to tate to apni khan to kinika hostel application form to apply kuribo lage, itu to moi apni khan ke to detail te koi dishe. Apni khan kunba najani kena ase koile to apni khan to itu to sabole paribo. Aru apni khan kiman jon to selected hoi jaishe, aru apni khan la naam to shortlisted hoi jaishe, apni khan to itu hostel admission to kuribo lage koina koi di ase. Aru itu video ke to apni khan to last tak sai dibi koina itu bi request kuri ase. Now let me show you how to complete your hostel admission. Apni khan la age te to itu interface ulabo karne apni khan to Google Chrome te jai kena to apni khan to SBI Collect to hali kena apni khan to ete search kuribo lage. To apni khan to ekbar search kurishe koile to apni khan la age te to itu interface to ulai jabo. To apni khan la age te to itu interface to ahishe koile to apni khan to SBI Collect te to click kuribo lage. To once apni khan to tate click kurishe koile to apni khan la age te to itu interface to ahi jabo. Apni khan to niche te dikha nishina itu te to check kuribo lagibo, apni khan to click kurina. To apni khan to ete check kuri dishe koile to apni khan to ete proceed te to click kuribo lagibo. To apni khan to tate proceed te click kurishe koile to apni khan la age te to notun interface to ulai jabo. Aru yate to apni khan dikha nishina select state, apni khan to ete click kurina to apni khan to ete Nagaland type kuribo paribo. Apni khan to Nagaland te type kurishe koile to next te ase type of corporate. Ete to apni khan to educational institution te to click kuribo. To apni khan to etu fill up kura piche te to apni khan to go te click kuribo. To apni khan to etu howa piche te to next te ase educational institution name. Ete to apni khan to Nagaland University click kuribo. Apni khan to Nagaland University te click kurishe koile to apni khan to submit te to click kurina to apni khan laga age te to notun interface to ahi jabo. To once apni khan la age te to itu interface to ahi jaishe koile to apni khan to ete click kurina to apni khan to hostel admission to bisaribo lagibo. To apni khan to scroll down kurina to apni khan la age te to hostel admission first semester Lumami ete to click kuribo. To once apni khan la age te to itu interface to ahi jaishe koile to apni khan to ete first te to apni la naam halibo lage, second te to apni khan la registration number, aru itu registration number to apni khan laga bachelor degree la to halibole paribo. In case apni khan kunba laga to registration number nathakishe koile to apni khan laga application number jun apni khan to paishe while taking admission, itu to apni khan to halibole paribo. Itu piche te to apni khan laga department apni kote admission kurishe, after that apni laga semester, ete to apni khan to first semester likhibo. Next te to ase apni la hostel admission, itu to 200 ase, apni khan to screen te bi sabo pare, apni khan ke to charges to kinika loi ase. Next te to ase apni khan laga hostel admission, ete to apni khan to select kurina to apni khan to 2500 te to click kuribo lage. To apni khan to itu hui jaishe koile to apni khan to dikhibo pare that hostel caution money, itu to apni khan la to 1580 kurina lobole ase. Aru itu to apni khan la first semester karne ekla lobole ase. Apni khan la second semester para to hostel fee he lobole ase koina itu bi koi di ase. Next te to apni khan ete dikhibo pare that apni la naam, date of birth, apni la mobile number, email ID aru apni la text jun ete dikhibo pare. Apni khan to itu to fill up kurina to submit kuribo lage. Apni khan to ete submit kurishe koile to apni khan ke to payment mode to dekhabo. Tate to apni khan to pay kuri kena to apni khan to admission to lobo pare. Aru itu format karne to apni khan to kinika admission to kurishe, itu same format ke to follow kuri kena to apni khan to hostel admission bi kuribole paribo. To aji laga video te to apni khan to kinika hostel form to apply kuribo aru kinika admission to kuribo lage, itu to apni khan ke to detail te koi dishe. Apni khan ke to moi request kuri ase that apni khan to itu procedures khan to bhal para sai kena he apply kuribi. Apni khan ke to eku confusion thakishe koile to apni khan to apni la respective department ke to contact kuri kena to itu details khan to hudibole pare koina itu bi koi di ase. So with this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shishak Tombo.